Oota, ma ütlen sinna. Marleen läheb nüüd magama. Mahutama suure telad on siis. Aga kõik või? Ma ei tea. Let the adventure begin. Ma arvan, et kõik oleks väga pahast, kui ma hakkaks sööma leidsin. Eneli esimene kord Starbucksis. On esimene või? Jaa, esimene. On väga tore. No, esimene kord on pika ei tahaks ju. Tasut asjad. Amsterdami lennujaam ruulib. Saad sinna ka jõuda teha. Samal ajal. Healthy living. Balanced. Väga pole, ma ei tea. Kohe näha, et Itaalia lennuk on veel lihtsalt täitsa lõpp. Hea promo oleks Eestile vaata, nagu sauna promo. Lennuk on ees ajaks. Aga viigi voolama kohe tõesti. Mul voolab viimest tunne ära. Mõttest selle lennuk on kõigi juba voolab. Aga muidu on suht timm, oleme Itaalia lennukid on lõpuks. Ja täna on täislend. Täislend. Täna on täislend. Full flight. Ma mõtlesin, et full flight. Ai, full. Ma just tuletsin, et oo hakkab rõputama, midagi põnevat. Aga aknad võiks küll aadida. Mailul on lennu sokid jalas, kui ma ei saa aru, et miks. Miks? Uff, hais. Okei, hais. Ma ei tea, mu enda sokid hais. No sama mu enda. Mu enda hais. Tortisid, et ma sokid päevad. Juhu! Praegult on küll päris... Mõtle kõik need inimesed, kes siin on hakkavad peenutama ja proovustama. See on see fartrast. Ice bucket challenge. See sama, seda sissub terve aegsel veeses. Vabaks. Seda kelletki juba. Ah, sipelgad on siin. On või? Jaa. Üks tehtis juba siia päklite sisse ronida. Kas ta hammustas siin ka? Jaa. Fuck. What is life? This is the life. Andare avanti. Aha. Meglio andare sotto, gente qua. Sai dare. Mi sa tahab meid saata või? Ciao. Ciao. Võib-olla te ütles, et pole midagi ägedat ees. Võib-olla tõesti. Jälle mitu valenti, mida keegi just nüüd tead, mis on nagu. Eesti kassi nagu. Jaa. Aga vaata see Itaalia mingi, vaata pruunikas on äkki nelisem. Meil on see hall, vaata mingi keskline Eesti kass. Tell me, bitch, what? Yeah. Bitch, you said what?
politsei või? Politsei ja seitsi. Äkki siin ei tohi kõndida? Ma ei tea. Yes. No. No. Sorry. What? What's your nationality? Estonia. Estonia. Dove andate? Dietro l'angolo. Il what? Moment. C'è chi brilla. Erasmus. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Thank you very much. Okay. Bonnie. Okay. Bye. Sentes kuda? Yeah. Bye. When it come, when it come. Okay. You also kind of take it take with our phone. Yeah. Most awkward game I ever played.